intensitas tinggi disertai angin kencang di Wonogiri, Minggu, tanggal 31 Januari tahun 2021, mengakibatkan bencana longsor dan pohon tumbang. 3 kecamatan terdampak dalam bencana tersebut, beruntung tidak ada korban jiwa. Kepala Pelaksana BPBD Wonogiri mengatakan, 3 kecamatan yang terdampak bencana alam itu yakni Kecamatan Batu Retno, Kecamatan Nuntoro Nadi dan Kecamatan Wuryantoto. Hujan lebat disertai angin kencang itu terjadi pada Minggu, sekitar pukul 14.25 waktu Indonesia Barat hingga pukul 15.30 waktu Indonesia Barat. Dengan hujan lebih dari 1 jam berdampak terhadap beberapa kejadian bencana. Di Kecamatan Wuryantoro, kata, ada 2 desa, kelurahan yang terdampak bencana. Pertama, di Desa Guluwang. Di desa itu terdapat pohon tumbang yang menimpa jalan raya Wonogiri Prasimantoro. Selain itu juga menimpa jaringan listrik dan kabel telekomunikasi. Kedua, di Kelurahan Wuryantoro, angin kencang mengakibatkan kerusakan atap rumah warga. Selain itu, pohon tumbang mengakibatkan 4 rumah di Wuryantoro Wonogiri terdampak, menimpa jalan raya maupun jalan desa serta menimpa jaringan listrik dan kabel telekomunikasi. Desa yang terdampak angin kencang di Kecamatan Batu Retno yakni Desa Boto, Desa Talunombo, Desa Saradan dan Desa Setrorejo. Dampak dari angin kencang itu rata-rata menimpa atap rumah warga dan jalan raya Solo Pacitan maupun jalan desa. Sedangkan di Kecamatan Nuntoro Nadi, hujan disertai angin kencang mengakibatkan longsor di kawasan hutan Gunung Pegas. Selain itu banyak pohon tumbang di sekitar jalan raya Solo Pacitan, sehingga sempat mengakibatkan kemacetan. Pohon tumbang yang mengakibatkan kemacetan telah dilakukan upaya pemulihan. Kondisi jalan raya sudah normal kembali. Sedangkan rumah yang tertimpa pohon, di beberapa lokasi sudah dilakukan pemulihan oleh warga masyarakat, sukarelawan, personil TNI, Polri dan BPBD. Selain itu, BPBD telah berkoordinasi dengan Bina Marga Provinsi Jawa Tengah, PLN dan Telkom dalam menangani bencana tersebut. Logistik dari BPBD untuk giat pemulihan telah didistribusikan.